صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ТкъоалгӀа йолча мажлисе кхой тховсара Даьла пурамца Аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш долча жайца. Хьалхарча дакъагара диълагӀа долаш дола баб чу дар вай Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, муӀжизаташ ювцаш дола баб дар из. ТӀаккха эггара хьалхара муӀжиза, эггара йоккха йолаш йола муӀжиза Къуръан яр. ТӀаккха Къуръана иӀжаз ювцаш, цун иӀжаза вужухаш дувцаш дар вай, биъ вач ба аьнна аьлар вай. Уж биъ вач бийцар вай. ДӀахо дӀадешаргда вай тховсара 331-гӀа оагӀон тӀа сайцадар вай. المؤلف йоах, رحمه الله تعالى: فصل, фасл да ер. هذه الوجوه الأربعة, ер биъ вач, من إعجازه, цу Къуръана иӀжазах, بينة, белггала ба, لا نزاع فيها, цу биъ вачагахьа е къовсам бац, ولا مرية, е шеко яц. ومن الوجوه البينة في إعجازه, цу Къуръана иӀжазагахьа белггала дола наькъашха да-кх, من غير هذه الوجوه, хӀанз цӀуху вай Ӏобийцача биъ вачах боацаш, آي, аяташ. وردت, уж даьхка, بتعجيز قوم, цхьа нах кӀалбитарца, في قضايا, цхьацца балхашка, цхьацца хаттарашка, وإعلامهم, царна хайтарца, хоам барца царга, أنهم, цар, لا يفعلونها, уж хӀамаш дергдоацаш хилар. فما فعلوا, цар уж диъ динзар, ولا قدروا على ذلك, е цунна тӀа цар низ кхаьчанзар, كقوله لليهود, Веза хинна волча Дала, عز وجل, жугташка аьннача дешах тара: قل, Ӏа ала, إن كانت لكم الدار الآخرة, нагахьа санна из тӀеххьара фусам, из ялсмале шоана яле, عند الله, АллахӀа гарга, خالصة, къаьстта шоана Дала из кийчъяь, кхелла йолча, الآية да-кх из. قال أبو إسحاق الزجاج, аьннад, رحمه الله تعالى, في هذه الآية, укх аятагахьа, أعظم حجة, тӀех доккха хӀужжа, وأظهر دلالة, тӀех белггала дола тӀанийсвар да, على صحة الرسالة, Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, рисалат бакъ хилара тӀа. لأنه قال, хӀана аьлча Веза хинна волча Дала аьннад: فتمنوا الموت, валарга дог дахал оаш тӀаккха. وأعلمهم, Дала царна хайтар, أنهم لن يتمنوه أبدا, цар цу валарга цӀаккха а дог дахарни дог доахаргдоацаш хилар. فلم يتمنه واحد منهم, царех цхьан саго цу валарга дог даьханзар. Меттацани, ший дог ца доахаш, меттацани аьнна а, цу валарга дог доахаш хилар гучадаьккханзар цар. وعن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах дийцад: والذي نفسي بيده, са дегӀ доалахьа долча Даьлах дув буъ аз, لا يقولها رجل منهم, царех цхьан саго цу валарга ший дог доах аьнна адам дац, إلا غص, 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 шаккхе никъ мегаш ба. إلا غص بريقه, цун къамарг шод отташ мара, аьннад цо. يعني, лов цунна, يموت مكانه, цу метте из леш мара, аьнна маӀан да цун. فصرفهم الله, Веза хинна волча Дала уж дӀахьовзабир, عن تمنيه, цу валарга дог дахарх, وجزعهم, Дала уж кхерабир. ليظهر صدق رسوله, ший элча, صلى الله عليه وسلم, бакъ хилар, из бакълувш хилар гучадаккхар ду. وصحة ما أوحى إليه, цу элчанга, صلى الله عليه وسلم, ше вахьи даь долаш дола хӀама нийса хилар, бакъ хилар гучадоаккхаргдолаш. إذ لم يتمنه واحد منهم, хӀана аьлча царех цхьан саго цу валарга дог даьханзар, وكانوا, уж хиннабар, على تكذيبه, из пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, харцвара тӀа, أحرص, тӀехсувтар, لو قدروا, цар низ кхаьча баларе. ولكن الله, АллахӀ, يفعل ما يريد, шийна ловр ду. فظهرت بذلك, цунца معجزته, цу Къуръана а, цу пайхамара а, صلى الله عليه وسلم, муӀжиза гучаяьлар, وبانت حجته, цун хьужжа белгалдаьлар. قال أبو محمد الأسيلي, аьннад, رحمه الله تعالى: من أعجب أمرهم, цар тӀех тамашийна белхех да-кх, أنه لا توجد منهم جماعة, царех цхьа тоаба корайоагӀаш ца хилар, ولا واحد, е цхьа саг а коравоагӀаш ца хилар, من يوم أمر الله بذلك نبيه عليه الصلاة والسلام, Веза хинна волча Дала ший пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, амар деча дийнахьа денз, валлалца сатувса аьле, дӀаала царга аьнна, Дала цунга амар деча дийнахьа денз, يقدم عليه, цо валар дог дахара тӀехьа, тӀаводаш, цу хӀаман майрра тӀаводаш цхьа саг коравоагӀаш ца хилар, ولا يجيب إليه, цунга жоп луш цхьан саго ца хилар, وهذا, ер, موجود, долаш да, корадоагӀаш да, مشاهد, бӀаргагуш да, مشاهد аьнна хилда шо. لمن أراد, лайна сага, أن يمتحنه, из зер منهم, царгара. وكذلك, иштта, آية المباهلة, Даьла эгӀазло ехара, арабовлара тӀабехаш дола ая, من هذا المعنى, укх маӀанах да. حيث وفد عليه, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, баьхкача метте, أساقفة نجران, Яманера Нажран яхача метташкара насарой мозгӀараш. وأبوا الإسلام, цар бусалба дин тӀаэца ца тига, فأنزل الله تعالى عليه, Веза хинна волча Дала пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم, доссадаьр آية المباهلة, наӀалт дехара долаш дола ая, بقوله, ший дешаца: فمن حاجك فيه. الآية, хӀадар-кх из. Цу Ӏийса пайхамара хьакъехьа, عليه السلام, хьоца къовсавенна саг, аьнна, дӀадода-кх из дӀахо. فامتنعوا منه, цох юхакхийттар уж, ورضوا, раьза хилар-кх уж, بالجزية, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, джизьят хьателарца. وذلك, из, أن العاقب عظيمهم, царна керттера хинна волаш вола Ӏакъиб хилар да-кх, قال لهم, цу Ӏакъибо цу насарашка аьлар: قد علمتم, шоана ха ма хайнад, أنه نبي, из пайхамар хилар. وأنه ما لاعن قوما نبي قط, цӀаккха а цхьан пайхамаро цхьан нахана наӀалт кхайкадаь ца хилар. فبقي كبيرهم ولا صغيرهم. Цо наӀалт кхайкадаьчул тӀехьагӀа, царна цхьа къам тоссаденначул тӀехьагӀа, царех воккха вар, зӀамига вар, дийна виса ца хилар шоана ха ма хайнад, аьнна, аьлар цо. ومثله, санна, قوله تعالى, лакха волча Даьла дош да: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا, яхаш дола. Нагахьа санна тхоай лаьна тӀехьа оаха доссадаьча Къуръанагара шо шеконгахьа дале, إلى قوله, ший дешага кхаччалца: فإن لم تفعلوا, нагахьа оаш из ца дой, ولن تفعلوا, оаш из данне дергдац-кх, аьнна. فأخبرهم, Дала царга хабар дийцар, أنهم, цар, لا يفعلون, из Къуръан санна Къуръан а, цунгара цхьа сура тӀехьа цар доал дергдолаш ца хилар, كما كان, из хиннача тайпара. وهذه الآية, ер ая, أدخل, тӀех чудодаш да, في باب الإخبار عن الغيب, къайла долчугара хабар дувцара бабагахьа. ولكن, цхьабакъда, فيها, укхунгахьа а, من التعجيز, уж кӀалбитарх, ما في التي قبلها, хьалхарчунгахьа йолаш йола оагӀув, хьалхарчунгахьа дола таӀжиз да укхунгахьа а. Цудухьа укхаза доал даьд из укхаза. فصل. ومنها, цу иӀжаза вужухӀаш, الروعة, кхерам ба-кх, التي, иштта кхерам бар из, تلحق قلوب سامعيه, из Къуръан хозаш болчар дегамех кхеташ бола, وأسماعهم, цар лерг хазарех, عند سماعه, из Къуръан царна хазара гарга. والهيبة, лоархӀамца болаш бола кхерам а, التي, иштта лоархӀамца кхерам бар из, تعتريهم, царна тӀабоагӀаш хинна, عند تلاوته, из Къуръан дешара гарга, لقوة حاله, цун хьал чӀоагӀа хилара, وإنافة خطره, цун дарж лакха хилара. وهي, из هيبة, على المكذبين به, из Къуръан харцдеш хинначарна тӀехьа, أعظم, тӀех боккха хӀама из хӀайба. Цох цар озабалар. Цох цар лоархӀамца болаш ба кхерам, حتى كانوا, уж хиллал, يستثقلون, халахеташ, سماعه, из Къуръан хазар. ويزيدهم, цо царна совдоаккхар, نفورا, къахкар, бовдар, كما قال تعالى, тхоаш Дала аларах тара. ويودون, цар дог доахаш, انقطاعه, из Къуръан сацар, لكراهتهم له, царна из ца дезара. ولهذا, из бахьан долаш, قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: إن القرآن, Къуръан, صعب, хала да, مستصعب, хала лоархӀаш да, مستصعب, مستصعب, шин тайпара ала йиш я, على من كرهه, из ца дезачун тӀа. وهو, из, الحكم, хьукам деш кхелхо да из. وأما المؤمن, Ӏа иман дола саг, فلا تزال روعته به, цунца, цун болаш бола кхерам, وهيبته إياه, цу Къуръанаца цун болаш бола лоархӀам, مع تلاوته, из Къуръан цо дешарца цун болаш бола из кхерам дӀабалац, توليه, цунна луш, انجذابا, цу Къуръана из тӀатаӀар, цу Къуръана из тӀавахар. وتكسبه, цо цунна дахьаш, цо цунна луш هشاشة, дег гӀозале, салоӀам. لميل قلبه, цун дог товжара, إليه, цунга, وتصديقه, цо бакъдара, به, из. قال تبارك وتعالى, Веза хинна волча Дала аьннад: تقشعر منه, цунгара хоржаш, мосхотташ, جلود الذين يخشون ربهم, шоай Даьлах кхераш болча наьха цӀокашта. ثم, цул тӀехьагӀа, تلين جلودهم, тӀаккха цар цӀокаш кӀаьддуш, وقلوبهم, цар дегамаш кӀаьддуш, товжаш, إلى ذكر الله, АллахӀ хьоахаварга, АллахӀа хьехамга. وقال, Дала аьннад: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل, яхаш дола аят да-кх из. ويدل, тӀанийсву-кх, على أن هذا, хӀанз ер, شيء, хӀама хиларна тӀа, خص به, цу Къуръанаца къоастадаь, أنه يعتري, из кхерам, из лоархӀам тӀабоагӀаш хилар, من لا يفهم معانيه, цун маӀанаш кхеташ воацаш волча сагана тӀа, ولا يعلم تفاسيره, цун тафсир ца ховш волчунна тӀа, كما روي, дувцарах тара, عن نصراني, цхьан насрани волча сагах, أنه مر بقارئ, цхьа Къуръан дешаш волча сага тӀакхаьчар из, فوقف يبكي, велха аьнна эттар из, فقيل له, хаьттар цунга: مم بكيت, сенах велхар хьо? قال, аьлар цо: للشجا, дег гӀайгӀа бахьан долаш, е дог тохадалар бахьан долаш. Шажа яхар يطلق على الضدين الحزن والطرب، وكل منهما يمكن إرادته هنا, йоах ал-Ӏалламатул Урдес Фатхьул-ГӀаффар яхаш долча ший шархьагахь. ГӀайгӀан тӀехьа оал из, да, деган тӀа йоагӀаш йолча гӀайгӀан тӀехьа. Дог гӀаддахарах оал из. Шиннен тӀа леладеш да из. Цу шиннех хьалха маӀан укхаза тарлуш да, йоах цо. والنظم, цун назм бахьан долаш. وهذه الروعة, хӀанз ер кхерам, قد اعترت جماعة قبل الإسلام, цхьан тоабан цар бусалба ди тӀаэцалехь, وبعده, бусалба ди тӀаийцача, ер кхерам тӀабена хиннаб-кх. فمنهم, царех, من أسلم لها, из кхерам бахьан долаш бусалба ди тӀаийцар вар, لأول وهلة, духхьал цунна из хозаш я, وآمن به, цунца иман дилла. Масала, ТӀуфайл ибн Ӏумар ад-Давси. ومنهم, царех, من كفر, керастал даьр вар. فحكي, дийцад, في الصحيح, عن جبير بن مطعم, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьннад: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезар сона, يقرأ, дешаш, في المغرب, маьркӀажа ламазгахь, بالطور яхаш дола сура. فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون яхаш дола аятага из кхаьчача хана, إلى قوله المسيطرون яхаш дола дешага кхаччалца, كاد قلبي, са дог гарга дар, يطير, гӀаттадаьнна. وفي رواية, цхьаькха риваятага: وذلك, из, أول ما وقر الإسلام في قلبي, эггара хьалха бусалба дин са дегах кхийтта йолаш йола ха яр из, аьннад цо. وعن عتبة بن ربيعة, Ӏутба ибн РабиӀа ал-Ӏабшамийс дийцад-кх, أنه كلم النبي صلى الله عليه وسلم, цо пайхамарца къамаьл дийцар, аьнна, فيما جاء به, Из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийца венача хӀамагахьа, من خلاف قومه, ший къаманна из духьалваьнна хиларах, ший къаманна духьал долаш дола хӀама цо денна хиларах. فتلا عليه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀа дийшар حم فصلت яхаш дола сурата духьара аяташ, إلى قوله, Даьла дешага кхаччалца, صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود яхаш дола. فأمسك عتبة بيده. Ӏутбата ший кулг тӀадихьар-кх, على فم النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара баген тӀа ший кулг тӀадихьа, Пайхамар соцавир цо, وناشده الرحم, шоашта юкъе йола гаргало юкъе а яьлла дехар дир цо цунга, أن يكف, из юхакхетар. Кхы дӀахо ца дешаш, дӀахо дийшача, ший бусалба ди тӀаэцар кхераш. وفي رواية, цхьан риваятагахь, فجعل النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар волавелар, يقرأ, деша, وعتبة, Ӏутба хиннача хьале, مصغ, ладувгӀаш волаш, ملق يديه, ший ши кулг خلف ظهره, букъа тӀехьашка дахта, معتمد عليهما, цу тӀехьашка дахта шин кулга тӀехьа тӀатайжа волаш. Иштта аркъа волча хьисапе, тӀехьашка ваха ладувгӀаш вар из, яхаш да из. حتى انتهى, из кхаччалца, إلى السجدة, шийгахьа сужда долаш долча аятага, فسجد النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар суждане вахар. وقام عتبة, Ӏутбат гӀаттар-кх, لا يدري, ца ховш, بما يراجعه, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ше фу жоп лургда. ورجع إلى أهله, ший тайпа долча, Къурайш тайпа долча юхавахар из. ولم يخرج إلى قومه, ший къам долча кхы араваьннадар из, حتى أتوه, уж из волча тӀабаххалца. فاعتذر لهم, бехказло йоалайир цо царна, وقال, аьлар цо: والله, из АллахӀ дув бу, لقد كلمني, сога къамаьл ма дир цо, بكلام, къамаьлаца, والله, АллахӀ дув бу, аз, ما سمعت أذناي بمثله قط, цӀаккха а са шин деррига цу тайпара къамаьл хеза ма дац. فما دريت, сона хайнзар, ما أقول له, аз цунга фу оал аьнна, аьлар цо. وقد حكي, дийцад, عن غير واحد, цаӀ воацаш, дуккхачарех, ممن رام, лайна болчарех, معارضته, цу Къуръана духьале е, أنه اعترته روعة وهيبة, цунна дега тӀа кхерам тӀабена хилар, лоархӀам тӀабена хилар, كف بها, цунца из юхакхийтта, عن ذلك, цох. فحكي, дийцад, أن ابن المقفع хилар, طلب ذلك, цо лахадар из Къуръана духьала, къамаьл духьал даккхар. ورام, из лайнадар цунна. وشرع فيه, цунга чуволавеннавар из. فمر بصبي, цхьа бера тӀакхаьчар из, يقرأ, дешаш доагӀаш дола бер дар-кх из. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي яхаш дола аят. فرجع, юха чувахар из. ومحا ما عمل, ше даьр дӀадоадир цо. وقال, аьлар цо: أشهد, аз тешал ма ду, أن هذا, ер Къуръан, لا يعارض, цунна кхыдар духьал доаккхалургда ма дац. وما هو, из даа ма дац, من كلام البشر, адамий къамаьлех. وكان, из хиннавар-кх, أفصح أهل وقته, ший заман ахӀлошта юкъе тӀех говза мотт лебеш, тӀех фасахьат йовзаш. وكان يحيى بن الحكم الغزال хиннавар بليغا, балагӀат йовзаш, балагӀатах воалаш, في زمانه, ший замангахь. فحكي, дийцад, أنه رام شيئا من هذا, цунна а цу Къуръана духьала, къамаьл духьал даккхарах хӀама лайнар цунна. فنظر, из хьажар-кх, цо уйла йир-кх, في سورة الإخلاص суратагахь, ليحذو على مثالها, цунна тара къамаьл доаладергдолаш. وينسج بزعمه على منوالها. Цунга хаьттача, цу суратул Ихласа тара долаш къамаьл дувзаргдолаш, къамаьл вӀашагӀдоладолаш. قال, аьлар цо: فاعترته خشية. Цунна кхерам тӀабера, ورقة, дог кӀаьддалар а, حملته, цо из тӀабихьа, على التوبة, тоба дарна тӀа, والإنابة, Даьлага из верзарна тӀа. فصل. ومن وجوه إعجازه المعدودة. Дагардеш дола цун иӀджаза наькъаш да, كونه, из хилар, آية, آية, باقية, дусаргдола آية, لا تعدم, дӀадоаккхаргдоаца, ما بقيت الدنيا, дуне мел латт, مع تكفل الله بحفظه, Веза хинна вола АллахӀ из лорадеш Оттарца فقال, Веза хинна волча Дала аьннад: إنا نحن نزلنا الذكر, оаха боккъала из Къуръан доссадаьд, وإنا له لحافظون, оаха из лорадергда. وقال, Дала аьннад: لا يأتيه الباطل, дийхар доагӀаргдац цунна, من بين يديه, хьалхашкара, ولا من خلفه, тӀехьашкара. الآية. وسائر معجزات الأنبياء, дӀахо пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, муӀжизаташ, انقضت, уж дӀахаьдай, بانقضاء أوقاتها, цар замаш хадарца. فلم يبق, дисадац, إلا خبرها, цу муӀжизатех долаш дола хабар мара. والقرآن العزيز, чӀоагӀа долаш дола Къуръан, الباهرة آياته, ший аяташ а котдола, الظاهرة معجزاته, ший муӀжизаташ а, ший иӀжаз а белгалйола, على ما كان عليه اليوم مدة 500 عام و35 سنة. 535 шу хьалха денз царна хьадоагӀаш хиннача тайпара да-кх. لأول نزوله, духхьара из дессача денз, إلى وقتنا هذا, тахан вай денга хьакхаччалца, حجته, ший хьужжа, ظاهرة, гучахь белгалдолаш, ومعارضته, шийна духьал яр, шийна духьал Къуръан даккхар, ممتنعة, юхакхеташ долаш, тарлуш доацаш. والأعصار كلها, еррига замаш, طافحة, йиза яр-кх, بأهل البيان, Ӏилмул баян яхаш долча балагӀата Ӏилман ахӀлашца, وحملة علم اللسان, Ӏарбий меттана, Ӏарбий мотт лелабеш, Ӏарбий мотт лелабеш болча нахаца, وأئمة البلاغة, балагӀата имамашца, وفرسان الكلام, Ӏарбий меттана кӀенташца, وجهابذة البلاغة, балагӀатагахьа кӀоаргбенна болаш бола Ӏалимнахаца. والملحد فيهم, царгахьа дина моастагӀий كثير дукха бар. والمعادي للشرع, шарӀана духьале еш вар. عنيد, чӀоагӀа духьалваьнна моастагӀал деш вар. فما منهم, царех, من أتى بشيء, цаӀ хӀама доаладаьр вац-кх, يؤثر, накъал деш дола, في معارضته, цу Къуръана духьал даккхаргахьа, ولا ألف كلمتين, е ши дош вӀаштӀделла а, е ши дош вӀаштӀделла, في مناقضته, цунна духьал даккхаргахьа, цунна духьал яргахьа, ولا قدر, е низ кхаьча воацаш, فيه, цунгахьа, على مطعن صحيح, нийса йолаш йолча, мегаш йолча Ӏоттара тӀа, ولا قدح المتكلف من ذهنه, ший кхетамагӀара халча этта къахьегаш волча саго, في ذلك, цунгахьа сиг ца баьккха, إلا بزند شحيح, цӀаьрмат бола, сигагӀа баьс болаш бола саьталца мара. استعارة تمثيلية, кхы дӀа цӀи лоттаеш вола саго, хьалхарча замашкахьа, кхартох саьтал хьокхаш хиннаб-кх, сиг баьккхе цунца царна цӀи лоттаеш. ТӀаккха саьтал, эрсий меттала аьлча, огнево я-кх из. Из огнево, из саьтал цхьайолча хана сигагӀа биза хулаш хиннаб, кхартох дӀахьокхаш цу сахьате сиг дӀатехе, цо цӀи хьаллотташ. Цхьабар шийгахьа из цӀера сиг боацаш, мел из кхартох дӀахьокхе, сиг дӀа ца тохаш. Цу тайпара болча саьталагӀа زند شحيح аьле, оал, цӀаьрмат болаш бола саьтал, шийгахьа сиг боацаш болаш бола саьтал. بل бакъда المأثور, накъал даьр, عن كل من رام ذلك, из меннайна волаш волча сагагара накъал даьр, إلقاؤه في العجز, кӀалвисаргахьа, بيديه, цо ший ши кулг чутассар дар. والنكوص, из юхавалар, على عقبيه, ший кога кӀоажонашта тӀа. فصل. وقد عد جماعة من الأئمة, имамаш хиннар, ومقلدي الأمة, уммата хьалха латташ болчарех цхьан тоабано, في إعجازه, цу Къуръана иӀжазгахьа, وجوها كثيرة, дукха наькъаш дагардаьд, дукха наькъаш лаьрхӀад. منها, царех да, أن القارئ, из Къуръан дешаш волча сага, لا يمل, из Къуръан кӀордадац, والسامع, из хозаш волчо, لا يمج, из Къуръан дӀатасац. Из Къуръан дӀатасац яхар фу яхар да, из Къуръан дегаза хилац цунна. Цу Къуръанах гӀо дац из. بل бакъда الإكباب, тӀаветтавалар, على تلاوته, из дешара тӀа тӀаветтаваларо, يزيد, совдоаккх, حلاوة, чам, марзо цу Къуръанаца. وترديده, из юхакхолларо, يوجب له محبة, из Къуръан дезар важиб ду цунна. ولا يزال, из дӀадалац, غضا طريا, муш долаш. وغيره, кхыдар, من الكلام, къамаьлах, ولو بلغ في الحسن والبلاغة مبلغا. Мел хоза хиларгахьа а, балагӀатан кӀоаргалгахьа а доккхача дарже из кхаьча дале а, يمل, из кӀордаду, مع الترديد, из юхакхолларца. ويعادى, цунца моастагӀал лоац, إذا أعيد, из юхадоаладича. وكتابنا, Дала вайга доссадаь долаш дола китаб, вайга доссадаь Къуръан, يستلذ به, цунца чам эц, في الخلوات, халваташка. ويؤنس بتلاوته, из дешарца тем хул, في الأزمات, في الأزمات аьнна аьлча, ийсагӀа да, тамарах яхачун жамӀ тамарат аьнна дар кхой. Халонашка. وسواه, из доацар, من الكتب, жайнашкара, لا يوجد فيها, царгахьа ذلك, из корадагӀац, حتى أحدث لها, цунна, أصحابها, цу Къуръан къираатан ахӀлоша, لحونا, мукъамаш а, وطرقا, наькъаш а аьргадаккхалца, يستجلبون بتلك اللحون, цу мукъамашца цар тӀадахьаш, تنشيطهم, уж кадай бахар, уж сутара бар, على قراءتها, из дешара тӀа. ولهذا, из бахьан долаш, وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن, Даьла Элчано Къуръана куц дир, بأنه, из хиларца, لا يخلق, لا يخلق ала йиш я, тиша ца луш, тиша луш дац из, على كثرة الرد, из дукха юхакхоллара тӀа. ولا تنقضي عبره, цун теркамаш чакхдалац, ولا تفنى عجائبه, цун тамашленаш кхоачалац, дӀаялац. هو, из, الفصل, хоадаме къамаьл да из. ليس بالهزل, бегаш да къамаьл дац. يشبع منه العلماء, цугӀар Ӏалимнах бизац, ولا تضيق به الأهواء, дегӀа безамаш цунца галдалац, ولا تلتبس به الألسنة, метташ цунца кегалац. هو الذي, из да-кх из, لم تنته الجن, жинаш юхакхийтта доацаш, жинаш сайса доацаш, حين سمعته, царна из хезача хана, أن قالوا, цар аларах: إنا سمعنا, тхона хезад, قرآنا عجبا, тамашийна Къуръан, يهدي إلى الرشد, нийса долчунга нийсвеш, فآمنا به, цунца иман дилар оаха, аьнна. ومنها, цу наькъашха да-кх, جمعه, цо чулацар, لعلوم, Ӏилмаш, ومعارف, маӀрифаташ, لم تعهد العرب عامة, масса бола е Ӏарбашта, ولا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, хосса къаьстта вай Элчан, صلى الله عليه وسلم, قبل نبوته, цунга вахьи далехьа, цунга пайхамарал доссалехьа, дайза доацаш, بمعرفتها, уж Ӏилмаш, уж маӀарифаш довзар, ولا القيام بها, е царца оттар, ولا يحيط بها أحد, е цхьан саго царна гу баь боаца, من علماء الأمم, масса долаш долча уммата Ӏалимнахах. ولا يشتمل عليها, царна тӀехьа, كتاب, цхьа жай дац кхоачаш, من كتبهم, цар жайнех. فجمع فيه, цунгахьа гулдаьд-кх, من بيان علم الشرائع, шариӀата Ӏилма белгалдарах, والتنبيه, сомаваккхарах, على طرق الحجج العقلية, хьаькъалца долаш дола хьужжата наькъашта тӀехьа, والرد, радд дарах, على فرق الأمم, баш-баш долча уммата тоабашта тӀа, ببراهين قوية, чӀоагӀа долаш дола далилашца, وأدلة بينة سهلة الألفاظ, лафз атта долаш дола, белгала дола далилашца, موجزة المقاصد, ший ловш дола маӀанаш лоаца дола. رام المتحذلقون, тха кхетамаш чӀоагӀа да яхаш наха хийла лайна, أن ينسبوا أدلة مثلها, уж санна далилаш оттар, فلم يقدروا, цар низ кхаьча боацаш, цар ка яьнна йоацаш. كقوله تعالى, кхы мел Даьла дешах тара: أوليس الذي خلق السماوات والأرض, ай сигаленаш, лаьтта кхеллар, بقادر, низ кхоачаш веций, على أن يخلق, кхоллара тӀа, مثلهم, уж санна бараш. وقل, Ӏа ала: يحييها الذي أنشأها أول مرة, юххьанца уж тӀехкаш кхеллачо дийна ергья уж. ولو كان فيهما آلهة, цу сигаленашка, лаьттанашкахьа даьлий хинна баларе, إلا الله, АллахӀ воацаш кхыбола даьлий, لفسدتا, уж сигаленаш, лаьттанаш дийха хургдар. إلى ما حواه, цо чулаьцачунга кхаччалца من علوم السير, сирата Ӏилмашах, وأنباء الأمم, хьалха дӀадахача умматий хабарех, والمواعظ, хьехамех, والحكم, хьикматех, وأخبار الدار الآخرة, къематден хабарех, ومحاسن الآداب والشيم, эздий долаш дола, хоза долаш долча гӀулакхех. قال الله عز وجل اسمه. АллахӀа аьннад-кх, цӀи еза йоаккх цу АллахӀа: ما فرطنا في الكتاب, оаха китаб чу من شيء, цхьа а хӀама кӀоадо дита дац. ونزلنا عليك الكتاب, хьона тӀа ер китаб доссадаьд оаха, تبيانا, белгалдеча хьале, لكل شيء, масса долаш дола хӀама. ولقد صرفنا للناس, наха оаха белгал ма даьд, في هذا القرآن, укх Къуръан чу, من كل مثل, масса долча масалех масал. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: إن الله, АллахӀа, أنزل هذا القرآن, ер Къуръан доссадаьд, آمرا, амар деча хьале, وزاجرا, нахьи деш, юхатохача хьале, وسنة خالية, хьалха дӀабаха сунна долаш, ومثلا مضروبا, тохаш кица долаш, فيه, цунгахьа, نبؤكم, шун къамаьл долаш, وخبر من كان قبلكم, шул хьалха дӀабахачар хабар долаш, ونبأ ما بعدكم, шоана тӀехьа боагӀачар, шоана тӀехьа доагӀачун хабар долаш, وحكم ما بينكم, шоана юкъе легаш долча хӀаман хьукам долаш. لا تخلقه كثرة الرد, дукха из дешаро, дукха из юхакхолларо из тишдергдоацаш, ولا تنقضي عجائبه, цун тамашийнаш чукхийгайоацаш. هو, из, الحق, бакъдар да из. Бакъо я из, ليس بالهزل, бегаш бац из. من قال به, цунца аьнна саг, цунца къамаьл даь саг, صدق, бакълийна ва. ومن حكم به, цунца хьукам даь саг, цунца кхел яь саг, عدل, нийсхо еш хиннав. ومن خاصم به, цунца къовсавенна саг, فلج, котваьннав. ومن قسم به, цунца дийкъа саг, أقسط, цо нийсхо яьй. ومن عمل به, цунца Ӏамал даь саг, أجر, ял еннай. ومن تمسك به, цох тосавенна саг, هدي, нийсваьв, إلى صراط مستقيم, нийсача наькъага. ومن طلب الهدى, нийсдар лаха саг, من غيره, цу чура доацаш кхыча чура, أضله الله, Дала из тӀалваьв. ومن حكم بغيره, из доацаш кхычунца хьукам даь саг, قصمه الله, Дала из хӀалакваьв, из кагваьв. هو, из, الذكر الحكيم, чӀоагӀдаь долаш дола зикар да из, чӀоагӀбаь болаш бола хьехам ба из. والنور المبين, белгалдолаш дола нур да из. والصراط المستقيم, нийса никъ ба. وحبل الله المتين, Даьла чӀоагӀа бола муш ба. والشفاء النافع, пайда беш дола дарба да. عصمة, лоравар да-кх из, لمن تمسك به, цох тосавенначоа. ونجاة, кӀалхарвалар, لمن اتبعه, цунна тӀехьаваьрзачоа. لا يعوج, из галдаргдац, فيقوم, тӀаккха галдаьлча из нийсде дезаш. ولا يزيغ, е из бакъонна тӀара дӀадаргдац, бакъонна тӀара из дӀатовжаргдац, فيستعتب, тӀаккха цох бехк баккха безаш. ولا تنقضي عجائبه, цун тамашийна йолча къайленаш чукхийгаяц, ولا يخلق, из тишлургдац, على كثرة الرد, из юхакхоллар, из юхадешар дукха хиларна тӀа. ونحوه, из санна къамаьл доагӀа, عن ابن مسعود رضي الله عنه، وقال فيه, цу къамаьлга Ибн МасӀуда аьлар, Даьла раьза хилва: ولا يختلف, из башха далац, ولا يتشانى, е из тиша а лац. فيه, цунгахь, نبأ الأولين, хьалха бахачар, والآخرين, тӀехьа тӀабоагӀа болчар хабар да аьнна. وفي الحديث, гахь да, قال الله تعالى, Дала аьлар, لمحمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадага: إني منزل عليك التوراة, хьона тӀехьа цхьа жай доссадергда аз. أي كتابا سماويا شبيها بالتوراة, йоах имам Хаффажис ший шархьагахь. Товратах тара долаш дола сигалара жай доссадергда аз хьона тӀехьа. حديثا, ший доссар керда долаш. تفتح بها, цунца Ӏа, أعينا عميا, бӀарзе долаш дола бӀаргаш делаш, وآذانا صما, къора долаш дола лергаш, وقلوبا غلفا, къовладенна долаш дола дегамаш. فيها, цу чухь, ينابيع العلم, Ӏилман хьасташ долаш, وفهم الحكمة, хьикмат кхетадар, وربيع القلوب, дегамий бӀаьсти. وعن كعب, КаӀбул-Ахьбара дийцад-кх, رحمه الله تعالى: عليكم بالقرآن, Къуръан дешаш хилалаш, Къуръанах товсадале хилалаш, فإنه, из, فهم العقول, хьаькъалашта кхетадеш да шоана из, цу хьаькъалашта къайла долаш дола хӀама, مفهم للعقول ما يخفى عليها, йоах имам Хаффажа ший шархьага. ونور الحكمة, хьикмата нур да шоана из. وقال الله تعالى, воккха волча Дала аьннад: إن هذا القرآن, боккъала ер Къуръан, يقص على بني إسرائيل, бану Исраилашта тӀа деша цо, أكثر الذي هم فيه يختلفون, уж шийга башха болчох дукхагӀдар. وقال, веза хинна волча Дала аьннад: هذا, ер, بيان للناس, наха белгалдар да, وهدى, нийсвар да, الآية. فجمع فيه, цу чу гулдаьд, цу чу вӀашагӀтехад, مع وجازة ألفاظه, цун лафзаш лоаца хиларца, وجوامع كلمه, цун дешаш чулоацаме хиларца, أضعاف ما في الكتب قبله, цул хьалха хиннача жайнашкахь долчул дукха дукхагӀдар, التي, иштта жайнаш дар уж, ألفاظها, шоай лафзаш, على الضعف منه مرات, укх Къуръан чу долчул дукха дукхагӀа хинна. ومنها, цу иӀджаза наькъаш да-кх, جمعه فيه, цу Къуръано шийна чу гулдар, بين الدليل والمدلول, далили цу далило шийна тӀа тӀанийсвеш дари. وذلك أنه احتج, цу Дала хьужжат лаьца хилар да, بنظم القرآن, Къуръана назмаца, وحسن رصفه, цун эдар хоза хиларца, وإيجازه, цун лоацалца, وبلاغته, цун балагӀатаца. وأثناء هذه البلاغة, цу балагӀата юкъе, أمره, цун амар да, ونهيه, цун нахьи да, ووعده, цун кхаъанца чӀоагӀъяр, ووعيده, цун Ӏазапаца, кхерамаца чӀоагӀъяр, цун кхерамаца тесса чӀоагӀъяр. فالتالي له, из дешаш волчо, يفهم موضع الحجة, хьужжат моттиг кхетаю, والتكليف, таклифа моттиг кхетаю, معا, цхьана, من كلام واحد, цхьан къамаьлагӀара, وسورة منفردة, цхьан суратагӀара. ومنها, цу иӀджаза авжухӀаш да, أن جعل, веза хинна волча Дала из даь хилар, في حيز المنظوم, назмаца яздаьчун тайпагахь, الذي, из дар из, иштта манзум дар-кх из, لم يعهد, из доссалца адама юкъе йайза, дайза доацаш дола манзум. ولم يكن, из хиннадац, في حيز المنثور, мансури тайпагахь, прозах хиннадац из. لأن المنظوم, хӀана аьлча, назмаца яздаьр, أسهل, аттагӀа да, على النفوس, дегӀамашта, وأوعى, тӀех лорадеш да, тӀех хьалоацаш да, للقلوب, дегамашта, وأسمح, тӀех аттагӀа да, في الآذان, лергашкахь, وأحلى, тӀех чам болашагӀа да, тӀех мерзагӀа да, في الأفهام, кхетамашкахь. فالناس, нах, إليه, цунга, أميل, тӀех товжаш ба, والأهواء, дегӀа безамаш, إليه, цунга, أسرع, тӀех сихлуш да. ومنها, царех да, تيسيره تعالى حفظه, веза хинна волча Дала из Ӏомадар аттар, لمتعلميه, из Ӏомадеш болчарна, وتقريبه, Дала из гарга дигар, على متحفظيه, из дагахьа Ӏомадеш болчарна тӀа. قال الله تعالى, воккха волча Дала аьннад-кх: ولقد يسرنا القرآن, оаха Къуръан атта ма даьд, للذكر, Ӏомадара, فهل من مدكر, из Ӏомадеш вар хургвий? وسائر الأمم, кхыдола умматаш, لا يحفظ كتابها, цар жайнаш, الواحد منهم, царех цхьан саго Ӏомадаь дац. فكيف الجماء, тӀаккха дукхача наха мишта Ӏомадергда из? Юкъе-юкъера цхьацца болчар тӀехьа из Ӏомадаь ца хилча, على مرور الأعوام عليهم, царна тӀехьа мел дукха ма шераш дӀа ца ахарах. والقرآن ميسر حفظه, ше Ӏомадар атта да, للغلمان, зӀамига кӀаьнкашта, في أقرب مدة, эггара кӀезигагӀа лоаца йолча заманга. ومنها, царех да, مشاكلة بعض أجزائه بعضا, цу Къуръана цхьайола жузъаш вувшашта тоам беш хилар, тара хилар. وحسن ائتلاف أنواعها والتئام أقسامها, цун анваӀаш а, цун доакъош а хоза тайна хилар. وحسن التخلص من قصة إلى أخرى, из Къуръан цхьан къиссатагара вожа къиссатага хоза из доалаш хилар. والخروج من باب إلى غيره, цхьан бабагара из кхыча бабага арадалар, على اختلاف معانيه, цун маӀанаш башха-башха ма ца хилара. وانقسام السورة الواحدة, цхьа сурат декъадалар, على أمر, амран тӀа, ونهي, нахьин тӀа, وخبر, хабаран тӀа, واستخبار, хабар лахаран тӀа. Хаттар яхар да-кх из. ووعد, кхаъанца йолча чӀоагӀален тӀа, ووعيد, Ӏазапаца, кхерамаца йолча чӀоагӀален тӀа, وإثبات النبوة, пайхамарал соцадаран тӀа, бакъдаран тӀа, وتوحيد, Даьла цаӀ вар оттадаран тӀа, وتقرير, хьалха дӀадаха долаш дола шариӀаташка хинна долаш дола хьукмаш могадаь совцадарна тӀехьа цхьа долаш дола хьукмаш. Е из маӀан да цун, е такърир аьнна аларца дарий дайтар да цига. Хийла цу Къуръан чу доагӀаш дола хаттараш истифхьаму такърир хул вайна, дарий дайтарна хаттар. وترغيب, безам бахийтарна тӀехьа, وترهيب, кхераварна тӀехьа, إلى غير ذلك, из доацачарга кхаччалца, من فوائده, цу Къуръан чу долаш дола пайдашха, دون خلل, сакхат доацаш, эшам боацаш, يتخلل فصوله, цун фусулашка чугӀерташ, цун фусулашта юкъе чудодаш, والكلام الفصيح, моллагӀа говза долаш дола, кӀоарга долаш дола, хоза дола къамаьл, إذا اعترضه مثل هذا, хӀанз е санна хӀамаш цунна тӀадаьхкача, ضعفت قوته, цун чӀоагӀале мел лу, ولانت جزالته, цун чӀоагӀал кӀаьдлу, وقل رونقه, цун хозал кӀезига лу, وتقلقلت ألفاظه, цун лафзаш тохалу. فتأمل, уйла ел Ӏа, أول صاد яхаш долча сурата юхьига. وما جمع فيها, цу шийна чу шиллаьцачун, من أخبار الكفار, керастанаьха хабарех, وشقاقهم, цар къовсамех, وتقريعهم, царга гӀар ярх, царга бехк баккхарх, царна кхерам тасарх, بإهلاك القرون من قبلهم, царел хьалха дӀадаха долаш дола умматаш хӀалакдарца. وما ذكر, цо хьоахадаьчунга, من تكذيبهم, цар, لمحمد صلى الله عليه وسلم, пайхамар харцварх, وتعجبهم, уж цецбовларх, цар тамаш ярх, مما أتى به, цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, деначох. والخبر, хабар дувцарх, عن اجتماع ملئهم, цар тоаба, керттера тоаба гулъяларах, على الكفر, керастална тӀа. وما ظهر, гучаяьнначох, من الحسد, хьагӀах, في كلامهم, цар къамаьлга, وتعجيزهم, уж кӀалбитарх, وتوهينهم, уж мел барх, ووعيدهم, царна кхерамаца чӀоагӀале тасарх, بخزي الدنيا والآخرة, дунен, къематден сийсазлонца, юхьӀаьржлонца, وتكذيب الأمم قبلهم, царел хьалха даха долаш дола умматаш, шоашта баьхкача болаш бола элчарий харцбарах, وإهلاك الله لهم, Дала уж хӀалакбарах, ووعيد هؤلاء, укх Къурайш тайпан керастанахага кхерамаца чӀоагӀале тасарх, بمثل مصابهم, цу хьалха даха долаш дола умматашка кхаьча санна болаш бола балийца. وتصبير النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга сабар дайтарх, على أذاهم, цар зенашта, халахетарашта. وتسليته, цун са а, дог а паргӀатдаккхарна тӀа, بما تقدم ذكره, ше хьоахадаь хьалхадахачунца. ثم, цул тӀехьагӀа, أخذ, тӀаккха из Къуръан чудоладелар, في ذكر داود, Дауд пайхамар, عليه السلام, хьоахаварга, وقصص الأنبياء, пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, къиссаташ хьоахадарга. كل هذا, из мел дар, في أوجز الكلام, тӀех лоаца долча къамаьлагахьа, وأحسن النظام, тӀех хоза долча низамагахьа дар. ومنها, цу иӀджаза авджухаш да-кх الجملة الكثيرة, дуккха жумлаташ, التي, уж, انطوت عليها, шоашта тӀа дӀакхаьча, الكلمات القليلة, кӀезига долча дешаш. Лоаца дешаш, чулаьца доккхий маӀанаш, йоккхий жумлаташ, доккха къамаьл йоах цо. وهذا, ер, كله, деррига, وكثير, дуккха дар, مما ذكرنا, вай хьоахадаьчох, أنه ذكر, из хьоахадаьд, في إعجاز القرآن, Къуръана иӀджазагахьа, إلى وجوه كثيرة, дуккха долаш дола наькъашца, ذكرها الأئمة, имамаша жайнашка хьоахадаь, لم نذكرها, вай уж хьоахадензар. أكثرها, царех дукхагӀдараш, داخل, чудодаш да, في باب بلاغته, цу Къуръана балагӀата баб чу. فلا يجب, тӀаккха важиб дац, أن يعد فنا منفردا, къаьстта из фан йолаш хьоахаяр, في إعجازه, цу Къуръана иӀджазагахьа, إلا في باب تفصيل فنون البلاغة, цу балагӀата фунунаш яшара, белгалъяра бабагахьа мара. وكذلك, иштта, كثير, дукха дар, مما قد ذكرنا عنهم, царех вай хьоахадаьчох, يعد, из лоархӀаш да, في خواصه, цу Къуръана хавассашка, وفضائله, цун дозалашка, لا إعجازه, цун иӀджазагахьа лоархӀаш дац. وحقيقة الإعجاز, иӀджаза хьакъикъа хӀама, боккъал йола иӀджаз-м الوجوه الأربعة, биъ никъ ба, التي ذكرنا, вай хьоахабаь. فليعتمد عليها, цу биъвачун, цу биъ наькъа тӀа товжал. وما بعدها, цун тӀехьа вай мел хьоахадаьраш, уж من خواص القرآن, Къуръана хавасех да. وعجائبه, цун тамашийна йолча къайленех а, التي, иштта тамашийна ераш, لا تنقضي, кхоачаш йоац. والله, АллахӀ, الموفق, аьттув луш вар ва, للصواب, нийса долчо, وهو, из, المستعان, шийгара гӀо лохаш вар ва. فصل, фасл да ер, في انشقاق القمر, бутт баттаргахьа, وحبس الشمس, малх соцабаргахьа. قال الله تعالى, лакхе волча Дала аьннад: اقتربت الساعة, къематди гаргаденад, وانشق القمر, бутт баьттаб. وإن يروا آية, царна аят гой, يعرضوا, уж дӀаберзаб, ويقولوا, цар оал: سحر مستمر, валлахӀи, ца хадаш, дӀадодаш дола бозбуунчал да ер, аьнна. أخبر تبارك وتعالى, Веза хинна волча Дала дийцар-кх, بوقوع انشقاقه, из бутт баттара болх бежа хиларца, بلفظ الماضي, мади сигӀатаца. وإعراض الكفرة, кераста нах дӀаберзарца, عن آياته, ший аятех. وأجمع المفسرون, тафсира Ӏалимнаха, وأهل السنة, суннатах болчар ижмаӀ даьд, барт тоабаьб, على وقوعه, из бутт баттара дежа хиларна тӀа, из муӀжиза Пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, гучаяьнна хиларна тӀа. أخبرنا, вайга дийцад, الحسين بن محمد الحافظ، رحمه الله تعالى، من كتابه, ший жай тӀара. قال حدثنا القاضي سراج بن عبد الله، قال حدثنا الأصيلي، قال حدثنا المروزي، قال حدثنا الفربري، قال حدثنا البخاري، قال حدثنا مسدد، قال حدثنا يحيى عن شعبة وسفيان. ШуӀбат ибн аль-ХьаджжаджагӀа, Суфьян ибн ӀуяйнатагӀа, Даьла раьза хилва царна. عن الأعمش، عن إبراهيم، عن أبي معمر، عن ابن مسعود، رضي الله عنه وأرضاه، قال, цо аьннад: انشق القمر, бутт баьттар, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан замангахь, فرقتين, шин даькъе. فرقة فوق الجبل, цхьа дакъа лоамал лакхе дар, وفرقة, вож дакъа, دونه, цунна духьал дар. بمعنى في مقابلته، منفصلا عنه، لا تحته, йоах имам Хаффаджис ший шархьагахь. Из цу лоамал лохе дар шоллагӀа долаш дола дакъа аьнна маӀан дац хьона цун, цу хьалхарча дакъан духьал, цо къаьста-къаьста цун духьал дар аьнна маӀан долаш да хьона, йоах цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар-кх, из бутт баьттачул тӀехьагӀа: اشهدوا, дӀабӀарахьажа, аьнна, аьлар цо. ДӀабӀарахьаже, тешал де, аьнна. وفي رواية مجاهد, Муджахида риваятагахь, ونحن, тхо долча хьале, مع النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарца, аьнна да. وفي بعض طرق الأعمش, АӀмаша цхьадола наькъашкахьа, بمنى, Мина тхо долаш, аьнна да. ورواه أيضا, иштта, عن ابن مسعود, Ӏабдуллахь ибн МасӀудах, Даьла раьза хилва, الأسود дийцад из. وقال, цо аьннад: حتى رأيت الجبل, лоам сона бӀаргагуллалца, аьннад Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва, بين فرجتي القمر, цу беттан шин дакъилга юкъе. ورواه عنه, цугара, цу Ибн МасӀуда, مسروق, Масрукъа дийцад из, أنه كان, из хиннар, аьнна, بمكة, Макка чу. وزاد, цо тӀатехар: فقال كفار قريش, Къурайш тайпан кераста наха аьлар: سحركم, шоана бозбуунчал даьд ابن أبي كبشة, Абу Кабашата воӀо. ТӀаккха Ибн Аби Кабаша аьнна оалаш хиннад аьнна аьлар-кх вай, Къурайш тайпано Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, кхардаш наькъа тӀа. ТӀаккха из Абу Кабаша мала хиннав из аьнна аьлча, цхьачар из воккхаваьча Хьалимату СаӀдияти маьра Аль-Хьарис ибн Ӏабдил-Ӏуззай кунья хиннай из аьннад. Цхьачар цун кунья хиннаяц из, дӀа Абу Кабаша яхаш ХузаӀат тайпан, дӀа ХузаӀат тайпан доал долча хана, хьарман доал ХузаӀат тайпан долча хана, цу ХузаӀат тайпан юкъе цхьа ший тайпара къаьстта дин леладеш саг хиннав. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа моллагӀа цу Ӏарбаша, цу мушрикунаша леладеча тайпара дин леладеш воацаш, кхыча тайпара дин леладеш саг белгалваьлча, هذا ابن أبي كبشة оалаш цо. Ер Абу Кабашати тӀехьенах ва ер, аьле. Из санна ва ер яхар да из. Цун воӀ ва аьнна маӀан далац цун, цун тара вар аьнна маӀан долаш. Из Ибн ал-Асира, رحمه الله تعالى, النهاية في غريب الحديث والأثر яхаш дола жай тӀа доаладаьд из къовл. فقال رجل منهم, царех цхьан къонахчо аьлар: إن محمدا, Мухьаммад, عليه أفضل الصلاة والسلام, إن كان, нагахь из вале, سحر القمر, бетта бозбуунчал даь, فإنه لا يبلغ من سحره, цун бозбуунчал кхоачаргдац, أن يسحر الأرض كلها, дерригача лаьттан цо бозбуунчал дар. فسلوا, хаттал оаш, من يأتي, тӀавоагӀачунга, من بلد آخر, кхыча шахьарера. هل رأوا هذا, из бутт бӀаьтар царна дайнадий аьнна. فأتوا, баьхкар-кх уж, арахьара тӀабоагӀа нах болча, فسألوهم, царга хаьттар цар, فأخبروهم, цар дийцар царга, أنهم, шоашта, رأوا, бӀаргадайна хилар, مثل ذلك, ахана бӀаргадайначух тарра дар. وحكى السمرقندي, дийцад, عن الضحاك, Духхьаках, نحوه, из санна дар. وقال, аьлар цо, فقال أبو جهل, Абу ЖахӀла аьлар аьнна: هذا, ер سحر, бозбуунчал да аьнна. فبعثوا إلى أهل الآفاق, дунен мехкашка вахийтал оаш, нах бахийтал оаш, حتى ينظروا, уж хьожаргболаш, цар тохкаргдолаш. أرأوا ذلك, цу наха из дайнад, أم لا, е дайнадац. فأخبر أهل الآفاق, дунен мехкашкахьа бахаш болча наха хабар дийцар, أنهم رأوه منشقا, шоашта из бутт бетта байна хилар. فقالوا, аьлар цар, يعني, ловцан, الكفار, кераста нах, هذا, ер سحر, бозбуунчал да, مستمر, валла ца хадаш, дӀалатташ дола. ورواه أيضا, иштта дийцад, عن ابن مسعود, Ӏабдуллахь ибн МасӀудах, Даьла раьза хилва, علقمة, Ӏалкъамата. ТӀаккха فهؤلاء, уж أربعة, виъ ба-кх уж. Цхьаькха нусхатагахьа فهؤلاء الأربعة аьнна, الأربعة هؤلاء яхачун куц долаш да. Цу виънеца عن عبد الله, Ӏабдуллахь ибн МасӀудах дийцад из. МуджахӀиди, ал-Асвади, Масрукъи, Ӏалкъамахи, виъ табиӀи вар-кх уж. Ибн МасӀуда виъ тилмиз вар-кх уж. Даьла раьза хилва царна. وقد رواه غير ابن مسعود, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд воацаш кхыбола асхьабаша а дийцад из, كما رواه ابن مسعود, Ибн МасӀуда дувцарах тарра. منهم, царех, из дийцачарех Анас ва, Анас ибн Малик, Даьла раьза хилва, وابن عباس ва, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, وابن عمر, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва, وحذيفة, Хузайфат ибн ал-Яман ва, وعلي, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ва, وجبير بن مطعم, Джубайр ибн МутӀим ан-Навфали ва, Даьла раьза хилва царна. فقال علي, Ӏаьлас аьлар, Даьла раьза хилва царна, من رواية أبي حذيفة الأرحبيчун риваятах: انشق القمر, бутт баьттар-кх, ونحن, тхо, مع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца долаш. وعن أنس, Анасах доагӀа, Даьла раьза хилва царна, سأل أهل مكة, Маккан ахӀлаша, النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаргара лахар, أن يريهم آية, шоашта аят гойтар. فأراهم انشقاق القمر, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бутт баттар гойтар царна, فرقتين, шин даькъе. حتى رأوا حراء بينهما. Цу беттача, беттан шин дакъилга юкъе Хьираъ яхаш йола хьагӀар царна гуллал. رواه, из дийцад, عن أنس, Анасах, Къатада яхаш волча табиӀичо, Даьла раьза хилва. وفي رواية معمر وغيره, МаӀмара иштта кхычун риваятагахьа да, عن قتادة, Къатадатах, عنه, цу Анасах, Даьла раьза хилва царна, أراهم القمر, бутт бӀаргабайтар царна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, مرتين, шин даькъе бекъа бенна. مرتين яхар فرقتين маӀан долаш да. Цудухьа цхьаькха нусхатагахьа فرقتين аьнна да. انشقاق, из бутт баттар бӀаргадайтар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Къурайш тайпан. انشقاقه яхар бадал да йоах имам Хаффажа. بالنصب бадал да из йоах, من القمر яхачох. Бадал иштимал да из йоах цо. أراهم القمر مرتين, бутт шин даькъе бекъа бенна байтар царна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, انشقاقه, из баттар бӀаргадайтар царна пайхамара. فنزلت, дессар, اقتربت الساعة яхаш дола ая. ورواه عن جبير بن مطعم, Джубайр ибн МутӀимах, ابنه محمد, цун воӀ Мухьаммада дийцад из, وابن ابنه, цун виӀий воӀо Джубайр ибн Мухьаммада. ورواه عن ابن عباس, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасах дийцад عبيد الله بن عبد الله بن عتبة. ӀубайдуллахӀ ибн Ӏабдуллахь ибн Ӏутба Ибн МасӀуда. Ер من الفقهاء السبعة вар-кх ер, Мадинате хиннача ворхӀ факъихӀ вар ер. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда веший виӀий воӀ ва ер. Ӏутбат ибн МасӀуд Ӏабдуллахь ибн МасӀуда воша ва. Цун виӀий воӀ ва ер. من الفقهاء السبعة ва ер. ВорхӀ факъихӀ ва ер. Къаьстта Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза къаьстта хинна волаш вола цун муӀаллим, цун мурабби ва ер. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза чӀоагӀа дукха везаш хиннав ер. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз юххьанца цу Бану Умайя цӀен амир ше хилара, Ахьлул байташка кӀезига уйла гӀортаь хиннав Ӏали ибн Аби ТӀалибах хӀама ала иштта чам болаш хиннав из. Цхьан дарса со дӀавахача хана, йоах Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, зӀамига вола хиннав из Мадинате, из дас Мисрера, Ӏабдул-Ӏазизо Мадинате хьалмагӀетта вий из, ший ноанахой болча Хаттаба Ӏумара тӀехьенах ма вий из ноанахошкахь. Цхьан дарса со дӀавахача, раьза воацаш вар сона, йоах, са шайх Ӏубайдуллахь ибн Ӏабдиллахь. Раьза воацаш зийра аз сайх дӀавийрза волаш. ТӀаккха тӀа а ваха, хӀана ва хьо сона раьза воацаш, аьнна, аьлча, хьона сенах хайнад, хьона малув хайтар, Веза хинна вола Даьла цхьан наха раьза хинначул тӀехьагӀа, из царна тӀа эгӀазваха хилар къайле хьона хайтар малув, аьнна, аьлар. Кхетадир аз из, тоба дир хьона аз кхы хӀамачул тӀехьагӀа, цу Ӏали ибн Аби ТӀалибах, цун тӀехьенах Ахьлул байташта уйла гӀортаь хӀама аргдац аз, аьнна, цига тоба дир аз, кхы цӀаккха царех уйла гӀортаь яц аз, аьнна, оалаш хиннад Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза. Даьла раьза хилва цунна. ورواه, из дийцад, عن ابن عمر مجاهد. ورواه, из дийцад, عن حذيفة أبو عبد الرحمن السلمي ومسلم بن أبي عمران الأزدي. وأكثر طرق هذه الأحاديث, укх хьадиса дукха долаш дола наькъаш, иснадаш сахьихьат да. والآية, аят, مصرحة, къаьгга из انشقاق القمر хинна хилар хайташ да. ولا يلتفت إلى اعتراض مخذول, цхьа Дала тесса витача сага иӀтирадага хьожаргвац. بأنه, болх хиларца. لو كان هذا, из انشقاق القمر хинна хиннадаларе, لم يخف على أهل الأرض, лаьттан тӀа баьхача наха тӀа из къайлагӀа хинна хургмишта дар, аьнна цо аларца. إذ هو, хӀана аьлча из شيء ظاهر, гучадаьнна хӀама хила ма дезий, لجميعهم, масса бола лаьттан тӀа бахаш болча наха. إذ لم ينقل لنا, хӀана аьлча вайга накъл даь доацандаь, عن أهل الأرض, лаьттан тӀа цу заманга баьхача кхыча нахах, أنهم, цар, رصدوه, из болх лорабаьбар, аьнна, تلك الليلة, цу бийсан. Цу бийсан из болх хургба ма бий, аьнна, кӀийлен баьгӀа хургбача кхыча моттигашкахьара нах. فلم يروه انشق, тӀаккха байнабац-кх царна из баьтта. ولو نقل إلينا, вайга накъл дича а, عمن لا يجوز تمالؤهم لكثرتهم, шоаш дукха хилара, على الكذب, харцон тӀа шоай барт кхетар тарлуш боацаш хиннача нахагара вайга накъл дича, царна из байнабац аьнна, لما كانت علينا به حجة. Вайна тӀа из хьужжат хургдацар, вайна зене хургдацар из накъл даьр. إذ ليس القمر, хӀана аьлча бутт мичаб, في حد واحد, цхьан даржагахь, لجميع أهل الأرض, лаьттан тӀа мел бахачарна. فقد يطلع على قوم, из цхьаболча наха тӀа хьакхет, قبل أن يطلع على آخرين, кхычарна тӀа из кхеталехь. وقد يكون, из хьайолча хана хул, من قوم, цхьан наха гуча, بضد ما هو من مقابلتهم. Цхьаькха нусхатага من مقابليهم аьнна да. من أقطار الأرض, лаьттан тӀа, лаьттан мехкара, да царна духьал бахачарна бӀаргагучун духьал. أو يحول بينهم وبينه سحاب, е царна, цунна юкъе морх отташ хул, أو جبال, е лоамаш отташ хул. ولهذا, из бахьан долаш, نجد الكسوفات في بعض البلاد, цхьайолча шахьарашка корадоагӀа вайна из малхбутт лацар. دون بعض, вокхарга корадоагӀац. وفي بعضها, цхьайолча шахьарашка جزئية, цхьа дакъа дӀалаьца корадоагӀа вайна. وفي بعضها, цхьайолча шахьарашка كلية, берригаш лаьца корадоагӀа вайна. وفي بعضها, цхьайолча шахьарашка لا يعرفها, из малх, из бутт лацар довзац, إلا المدعون لعلمها. Цу малхан, беттан Ӏилма шоашта хов яхаш кхайкарал дечарна мара. أهل الهيئة ба-кх уж, астрономаш мара, астрономашта мара ца ховш хул цхьайолча метташка. ذلك, из, تقدير العزيز العليم, ховш волаш, чӀоагӀа волаш волча АллахӀа такъдир да из, йоах АллахӀа. Ший кхелаца цо болх дӀаоттабар. Ший боарамца цо болх дӀаоттабу. وآية القمر, беттаца йола муӀжиза, ая, كانت ليلة, бийсан хиннай. والعادة من الناس, нахагара Ӏада, بالليل, бийсан, الهدوء, уж салоӀаш хилар да, والسكون, уж бийша хилар да, وإيجاف الأبواب, наӀараш дӀакхоллар да, وقطع التصرف, цар белхашка лелар тедар да, ولا يكاد يعرف من أمور السماء شيئا, сигалан белхех болх ха бовза гарга хилац, إلا من رصد ذلك, цу хӀаман тӀийлен хайна, واهتبل به, цунца терко хинна саг мара. ولذلك, из бахьан долаш, ما укх метташка таъкидан да йоах имам Хаффажас. ما زائدة да, لتحقيق الكلام, къамаьл чӀоагӀдара زائدة да из йоах цо. ولذلك, из бахьан долаш, ما يكون الكسوف القمري كثيرا في البلاد. Бутт лацар хийла шахьарашка дукха хул. وأكثرهم, царех дукхагӀбараш хӀанзчахьа, لا يعلم به, из дӀалаьцалга ца ховш, حتى يخبر, цунга из дувцалца. وكثيرا ما يحدث الثقات, хийла тешаме болча наха дувц-кх, بعجائب, тамашийна долаш дола хӀамаш, يشاهدونها, шоашта гуш дола, من أنوار, сигалара нурех, ونجوم طوالع عظام, доккхий долаш дола, кхийтта долаш долча седкъех, تظهر, гуш долаш дола, في الأحيان, цхьайолча ханашка, بالليل, бийсан, في السماء, сигала. ولا علم عند أحد, цхьаннена гарга Ӏилма доацаш хьала, منها, царех. وخرج الطحاوي, имам ТӀахьавес арадаьккхад, في مشكل الحديث яхаш долча ший жайна чу, عن أسماء بنت عميس, Ӏумайса йоӀ Асмаах, Даьла раьза хилва цунна, من طريقين, шин наькъах, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, كان يوحى إليه, шийга вахьи деш вар, ورأسه, цун корта хиннача хьалехь, في حجر, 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 хин кхаь тайпара аьлча, في حجر علي, Ӏали ибн Аби ТӀалиба кара. فلم يصل العصر, малхбуза ламаз динзар цо, حتى غربت الشمس, малх чубиззалца. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: أصليت يا علي, хӀай Ӏаьла, ламаз дирий Ӏа? قال, аьлар цо: لا, динзар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: اللهم, хӀай везан Даьла, إنه, из Ӏаьла, كان, хиннавар, في طاعتك, хьона мутӀахьа хиларгахь, وطاعة رسولك, хьа Элчан мутӀахьа хиларгахь. فاردد عليه الشمس, хӀай везан Даьла, цунна тӀехьа малх юхаберзабе Ӏа, شرقها, في جهة شرقها, йоах имам Далжеза ший шархьагахь. Из хьакхетача оагӀорахьа юхабахийта Ӏа из малх, аьнна. قالت أسماء, Асмаъа йоах, Даьла раьза хилва цунна: فرأيتها, из малх лоархӀаш байра сона, غربت, Ӏочубиза, ثم, цул тӀехьагӀа, رأيتها, тӀаккха байра сона, طلعت, юха хьакхийтта, بعدما غربت, из Ӏочубизачул тӀехьагӀа. ووقفت على الجبال والأرض, лоамашта тӀа, лаьттан тӀа саца, وذلك, из, بالصهباء яхача гӀапа гарга дар из, في خيبر, Хайбар яхаш йолча гӀапа гарга. قال, цо аьннад, имам ТӀахьавис аьннад: وهذان الحديثان, ер ши хьадис, тӀаккха хьадис цаӀ мара мичад, цхьабакъда шин наькъах денад аьнна аьлар вай из. Шин наькъах из денам дар, ши хьадис долаш санна лаьрхӀад цо из. جعلهما حديثين والمذكور حديث واحد تسامحا، لأنه روي من طريقين كما ذكر, йоах имам Хаффажас. ثابتان, сацад из ши хьадис. رواتهما, ши хьадис дийцараш ثقات, тешаме ба. وحكى الطحاوي, дийцад, أن أحمد بن صالح хилар, كان يقول, оалаш хиннавар из: لا ينبغي, тоам бац, لمن سبيله العلم, ший никъ Ӏилма никъ болаш волча сага, التخلف, из тӀехьатоттавалар, عن حفظ حديث أسماء. Цу Асмаъа дийца долаш да из хьадис, из Ӏомадарах, из лорадарах, لأنه, из хилара, من علامات النبوة, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, муӀжизатех, пайхамара аятех, пайхамара белгалонех. وروى يونس بن بكير, дийцад, Юнус ибн Букайр, Мухьаммад ибн Исхьакъа тилмиз ва, صاحب المغازي вар-кх вай Мухьаммад ибн Исхьакъ. Имам ШафиӀийчо: الناس عيال على ابن إسحاق في السير والمغازي, аьнна белгалваьккхача, сиратагахьа, гӀазоташка маржиӀ волча Мухьаммад ибн Исхьакъа тилмиз хиннав ер, Юнус ибн Букайр. Цо дийцад في زيادة المغازي, цу Ибн Исхьакъа гӀазоташкахьа ший шийгара тӀатеха долаш дола къамаьлашкахьа. في رواية, ший риваятагахьа, عن ابن إسحاق доагӀаш дола. Даьла раьза хилва цунна, لما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча Байтул-Макъдисе вигача хана, وأخبر قومه, цо ше цӀакхаьчача ший тайпанга, ший къамага дийцача, بالرفقة, наькъа шийна бӀаргаяйна йолаш йола Къурайш тайпан тоабанца, والعلامة, белгалонца, التي, из яр, في العير, кийран юкъе шийна яйна йола. قالوا, цар аьлар: متى تجيء؟ ЦӀа маца кхоачаргья из кийра? قال, аьлар цо: يوم الأربعاء, кхаьрача дийнахьа кхоачаргья. قال, аьлар цо: فلما كان ذلك اليوم, из ди хьаэттача, أشرفت قريش ينظرون, Къурайш тайпа цхьана айеннача метташка хьажа аьнна эттар. وقد ولى النهار, ди дӀадийрзача хьалехь, ولم تجئ, из кийра хӀанз а цӀакхаьча йоацаш. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано дуӀа дир, فزيد له في النهار ساعة. Цу дийнахьа цхьа сахьат совдаьккхар цунна, тӀатехар цунна, وحبست عليه الشمس, малх соцабир цунна тӀехьа. فصل, фасл да ер, في نبع الماء, хий бухадаларгахьа, من بين أصابعه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пӀелгашта юкъера, وتكثيره, из дукхадаргахьа, ببركته صلى الله عليه وسلم تسليما, Даьла Элчан беркатаца. قال المؤلف, аьнна, رحمه الله تعالى: أما الأحاديث, хьадисаш, في هذا, хӀанз укх муӀжизатагахьа, укх аятагахьа, فكثيرة جدا, геттара дукха да. روى, дийцад, حديث نبع الماء من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم, пайхамара пӀелгашта юкъе гӀолла хий бухадалара хьадис дийцад, جماعة, тоабано, من الصحابة, асхьабашха. منهم, царех Анас ва, وابن مسعود ва, Джабир ва. حدثنا, вайга дийцад Абу Исхьакъ ИбрахӀим ибн ДжаӀфар аль-Факъихьас, بقراءته عليه, аз цунна тӀехьа дешарца. قال حدثنا القاضي عيسى بن سهل. قال حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد. حدثنا أبو عمر وابن الفخار قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча бӀаргавайра сона, аьннад Анас ибн Малика, وحانت صلاة العصر, малхбуза ламаза ха эттача хьалехь. فالتمس الناس الوضوء, наха ламаз эца хий лахар, فلم يجدوه, из корадензар царна. فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, ламаз эца аьнна хий тӀадера. فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده, Даьла Элчано цу пхьегӀагахьа ший кулг чуделар. وأمر الناس, нахага амар дир цо, أن يتوضؤوا منه, цу гӀолла ламаз эца. قال, аьлар цо: فرأيت الماء, хий бӀаргадайра сона, ينبع, бухадоалаш, من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан пӀелгашта юкъера. فتوضأ الناس, наха ламаз ийцар, حتى فرغوا من عند آخرهم, уж тӀеххьарвар волаш, уж берригаш ламаз ийца бовлалца. ورواه أيضا, иштта дийцад, عن أنس, Къатада, Къатадата, Даьла раьза хилва. وقال, аьннад цо, بإناء, пхьегӀа тӀа эрсана, فيه, цу пхьегӀагахьа, ماء, хий долаш, يغمر أصابعه, цо пӀелгаш Ӏочудехкача, пӀелгаш цу хи гӀолла къайладоахаш. أو, е, равигара шеко я-кх, لا يكاد يغمر, аьнна, аьлар цо. Е из хий цун пӀелгаш къайладаха аьнна гарга доацаш, иззал кӀезига долаш. قال, тӀаккха цо аьлар: كم كنتم, мел дар шо, аьнна. قال, аьлар цо: كنا, тхо дар, زهاء 300, 300 гарга. وفي رواية, цхьа риваятагахьа, عنه, цу Анасах, Даьла раьза хилва цунна, وهم, уж хиннача хьале, بالزوراء яхача метташка, عند السوق, базара гарга, Мадинате, маьждига гаьна йоацача йолча базара йистера моттиг я-кх Завра. ورواه أيضا, иштта из Хьумайда дийцад, وثابت дийцад, والحسن дийцад, عن أنس, Даьла раьза хилва цунна. وفي رواية Хьумайда риваятагахьа да, قلت, аьлар аз, йоах цу Хьумайда, Анасага, Даьла раьза хилва цунна: كم كانوا, мел хиннабар уж? قال, аьлар цо: ثمانون, 80 саг хиннавар уж. ونحوه, из санна дар да, عن ثابت, عنه, цу Анасах. وعنه, цу Анасах да, أيضا, иштта, وهم, уж, نحو من 70 رجلا, 70 къонахчун гарга боарам бар уж. وأما ابن مسعود, Ибн МасӀуд, ففي الصحيح, га да, عنه, цох, من رواية علقمة, Ӏалкъамата риваятах, بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, тхо Даьла Элчанца долча дийнахьа, وليس معنا, тхоца доацаш хьале, ماء, хий. فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар тхога: اطلبوا, лахал оаш, من معه فضل ماء, совдаьнна хий шийца долаш вола саг. فأتي بماء, хий тӀадера цунна, فصبه في إناء, цхьан пхьегӀа чу Ӏочудеттар цо. ثم وضع كفه فيه, тӀаккха ший кулг Ӏочуделлар цо чу. فجعل الماء, хий доладелар-кх, ينبع, бухадола аьнна, من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан пӀелгашта юкъера. وفي الصحيح, гада, عن سالم بن أبي الجعد عن جابر, Даьла раьза хилва цунна, عطش الناس, нах хьогбалар-кх, يوم الحديبية дийнахьа. ورسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хиннача хьале, بين يديه, цун хьалхашка, ركوة, цхьа пхьегӀа яр-кх, хий чу дола. فتوضأ منها, цу чура ламаз ийцар цо. وأقبل الناس نحوه, нах тӀабаьхкар из волча, وقالوا, аьлар цар: ليس عندنا ماء, хӀай Даьла Элча, вайгара кхы хий дац-кх, إلا ما في ركوتك, цу хьа пхьегӀа чу дар мара. فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده في الركوة, Пайхамаро ший кулг цу пхьегӀа чу Ӏочуделлар. فجعل الماء, хий доладелар, يفور, бухадола аьнна, من بين أصابعه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пӀелгашта юкъера, كأمثال العيون, дӀа хьаухаш долча, бухадоалаш долча шовдех тара, тоатолгех тара. وفيه, цу хьадисагахь да, فقلت, аьлар аз: كم كنتم, мел дар шо? قالوا, цар аьлар: لو كنا 100,000, 100 000 тхо хиннадаларе, لكفانا, тхона тӀа а хургма дар из. كنا 150, 1500 саг вар тхо, аьнна. 1500 саг ва-кх уж. وروي مثله, санна дар дийцад, عن أنس, Анасах, عن جابر, Джабирах. كذا في النسخة التي وقفت عليها الآن بالشفاء, йоах الحافظ البرهان الحلبي رحمه الله تعالى، المقتفى في ضبط ألفاظ الشفاء яхаш дола ший шархьагахь. Иштта да со тӀакхаьчача цу Шифай нусхатагахь. وعلى عن التي بين أنس وجابر, хӀанз цу шин сахьабийчун юкъе латташ долча Ӏанна тӀадоагӀе, صح، يعني أن أنسا رواه عن جابر. Цу Анаса Джабирах дийца санна хул из. فإن صح ذلك, нагахьа санна из иштта хуле, فرواية أنس عن جابر ليست في الكتب الستة، والله أعلم. Ялх жайна чухьа, маржиӀ йолаш йола хьадиса ялх жайна чухьа Анаса Джабирах дийца хӀанз из хьадис корадагӀац, йоах цо. وفيه, цунгахь да, أنه كان, из хиннар, аьнна, بالحديبية, Хьудайбияте. وفي رواية الوليد بن عبادة بن الصامت, Ӏубада ибн Самита воӀа Валида риваятагахьа, عنه, цунгара, цу Джабирах, аьннад-кх из, Даьла раьза хилва цунна, في حديث مسلم, Муслима хьадисагахь да, الطويل, дӀаьха доагӀаш дола, في ذكر غزوة بواط яхаш дола гӀазот хьоахадаргахь. قال, аьлар цо, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар сога: يا جابر, хӀай Джабир, ناد الوضوء, ламаз эца, хий дехаш кхайкал хьо, аьнна. وذكر الحديث, хьадис хьоахадир цо, بطوله, ший доахалца. وأنه لم يجد, шийна корабаь ца хилар, إلا قطرة, цхьа тӀадам мара, في عزلاء شجب, дӀа тиш йолаш йолча, тиш йолча лаьжган бухе. فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀадера из лаьжг шийна чу чудолаш дола цхьа хи тӀадамашца. فغمزه, из лаьжг вӀашагӀтоӀаяр цо, цу чу хий арадоаккхаш. وتكلم بشيء, цхьа къамаьл дир цо, لا أدري ما هو, цо фу аьннад сона ца ховш. وقال, аьлар цо: ناد بجفنة الركب, дӀа кийро, дӀай-хьай йодача хана леладеш дола доккха оаркхо хьадала, аьнна, аьлар цо. Доккха оаркхо хьада, аьле, кхайкал, аьнна. ТӀаккха فأتيت بها, из оаркхо тӀадера сона, цхьадолча риваяташка فأتيت بها, аьнна, хьадера аз, аьнна, фаӀила дера. فوضعتها بين يديه, пайхамара хьалхашка, صلى الله عليه وسلم, Ӏооттадир аз. وذكر, цо хьоахадир, أن النبي صلى الله عليه وسلم بسط يده في الجفنة, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший кулг цу оаркхо чу Ӏочудилла доаржадаь хилар, وفرق أصابعه, ший пӀелгаш къоастадир цо, وصب جابر عليه, Джабира пайхамарна тӀа, صلى الله عليه وسلم, пайхамара кулгана тӀа хий Ӏотеттар, وقال, аьлар, тӀаккха ХӀана аьлар аьнна аьлча, أي النبي صلى الله عليه وسلم, йоах Мулла Ӏали ал-Къураши шархьага, имам Далжис, имам Хуфаджис, пайхамаро аьлар بسم الله аьнна, كما أمر, ше цо цунга амар дарах тарра. ТӀаккха имам Хуфаджис йоах: ولو قلنا فاعل قال جابر كان أوفق. Нагахьа санна وقال яхача метташка, аьннад, وقال аьлар цо аьнна, аьлча цига ловш вола фаӀил Джабир ва аьнна вай оале, том болаш хул из بما في الرواية, цхьаькха риваятагахь доагӀачоа. Фу дар из? من أنه وضع يده في قعر الجفنة. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший кулг цу оркхо чу Ӏочуделар. وقال, аьлар цо: خذ يا جابر صب علي وقل بسم الله. Джабир, дӀаэца, сона тӀа хий ӀотӀадайта, بسم الله ала аьнна. فصببت عليه صلى الله عليه وسلم, пайхамарна тӀа хий ӀотӀадеттар аз, وقلت, аьлар аз, بسم الله аьнна, доагӀа цхьаькха риваятагахь. ТӀаккха цунна тӀех том болаш хул, йоах имам Хуфаджис, وقال جابر, аьлар, بسم الله аьнна, كما أمره, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийга ала аьнна амар дарах тарра аьнна. قال, аьлар цо: فرأيت الماء, хий бӀаргадайра сона, يفور من بين أصابعه, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пӀелгашта юкъера бух долаш. ثم فارت الجفنة واستدارت, тӀаккха цу пхьегӀа чура хий кхехкаш тӀада доладелар, кхеста доладелар из. أي ارتفع ماؤها ودار, йоах имам Далжис ший шархьагахь. Хий айдала доладелар, кхеста доладелар. حتى امتلأت, из пхьегӀа йиззалца. وأمر الناس, нахага амар дир цо, بالاستقاء, хий эцарца, хий даккхарца. فاستقوا, шоашта хий даьккхар цар, حتى رووا, уж берригаш цу хих Ӏоббалца. فقلت, аьлар аз: هل بقي أحد له حاجة؟ Хига хьашт долаш саг висавий? فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده من الجفنة. Пайхамаро цу оркхо чура ший кулг хьадаьккхар, хьаайдир, وهي, из оркхо хиннача хьале, ملأى, хих диза. وعن الشعبي, ШаӀбех дийцад: أتي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, في بعض أسفاره, цун цхьан наькъашкахьа, بإداوة ماء, хий чу долаш йола цхьа зӀамига пхьегӀа тӀаера. وقيل, аьлар: ما معنا يا رسول الله ماء غيره, хӀай Даьла Элча, вайца хӀанз ер доацар кхы хий дац, аьнна. فسكبها في ركوة. Цхьан пхьегӀа чу Ӏочудеттар из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ووضع إصبعه, ший пӀелг, وسطها, цун юкъе чуоттабир цо, وغمسها في الماء, хи чу Ӏочуэттар цо из. وجعل الناس, нах болабелар, يجيئون, тӀабоагӀаш, ويتوضؤون, ламаз эцаш, ثم يقومون, тӀаккха хьагӀайтте дӀаболхаш. قال الترمذي, имам Тирмизис аьннад, وفي الباب, хӀанз укх бабагахь, عن عمران بن حصين, Ӏимран ибн Хьусайнах цу тайпара хьадис доагӀа. ومثل هذا, хӀанз ер санна дар, ер санна йола ая, ер санна йола муӀжиза, ер санна дола Ӏалама, في هذه المواطن الحفيظة, хӀанз адамах йиза хинна йолаш йола, адам вӀашагӀкхийтта хинна йола укх моттигашка, والجموع الكثيرة, дуккха тоабашка, لا تتطرق التهمة, дегабуам тӀагӀерташ бац, إلى المحدث به, хӀанз цу мо хиннача гулламашкахьа цу тайпара аят гучадаьннад аьнна къамаьл дувцачунга. لأنهم, хӀана аьлча уж, كانوا, хиннабар, أسرع شيء, масса болча нахал тӀех сихагӀа, сутарагӀа, إلى تكذيبه, харцо ювцаш вар, харцварга. لما جبلت عليه النفوس, адамаш шийна тӀа кхеллар бахьан долаш, من ذلك, цу хӀаман инкарло ярах, харцо ювцаш вар, харцварах. ولأنهم, уж, كانوا, хинна хилара, ممن لا يسكت على باطل, дийхача харц долчун тӀехьа совцаргбоацачарех. فهؤلاء, цу асхьабаша, قد رووا هذا, хӀанз уж аяташ, уж муӀжизаташ цар йийцай, وأشاعوه, цар уж йоаржаяьй, ونسبوه, цар диллад, حضور الجمع الغفير له, из аят хулача метташка йоккха тоаба хинна хилар. ولم ينكر أحد من الناس, наха цхьан саго, عليهم, царна тӀа инкарло яь яц, ما حدثوا به, цар дийцачун, عنهم, цу асхьабех, أنهم فعلوه, цар из дир аьнна, وشاهدوه, царна из бӀаргадайра аьнна. فصار, хилар из, كتصديق جميعهم له, цу массанеца из бакъдарах тара, фу аьлар да аьлча, إجماع سكوتي хилар из, йоах цо. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.